Հարսանիք։ Աղջի Սոնիշկա, մեր աղջիկի մարդուընկ տամ, դու քեզ տէ հրաւիրատոմս սերկիրի պիշենի, ես էլ ինձ տէ։ Հիւրը գիւնը կտանք, հիւր կոշտնկիկ, տեսնամ դու հիւրս հրաւիր տուալ, ես հիւր։ Հիւրը գիւնը կամն հիւր կոշտնկում։ Աղջի, հիւրս հրաւիր տուալ։ Ի, աման, դե քեզ անա հիշ եղած, հիշ պտատած, հեն միսալա աստղուս ինաս, աղջի։ Միսալա աստղուսը կյալ չպիտի մրս եղան են ստայ։ Ադա ինչ արար, էն օրը մսենու չի էդի մը հիւր կերալը։ Կենաս էն պեն իննական չի։ Ու ադա պա հրաւիրը տուած ուս քինի մասին, որ դու քինիս ու ես ինքս եմ քիննական, քինում ացեն տամ։ Հե, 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 թևուս, թևուս, տախչուխուն աշոնը կապահանը հոլանքայիս։ Հե, թևուս, թարա հիքերեր, թարեն պեն իննական չի։ Արա հիքեր, սարեք, հը՞։ Թադե չէ, հրսանը քիննական ա, տուչ սիննական։ Մենք զուռուղավալը փչել ենք, նունու փարը փաթան գլխեն հարսան շոյերը կեցած տիսինոնում, մեր Ղարաբաղի այան ռշկը տանեմ փեշկավոր տուսունքերը սիրպիլա մոտանը մաթա գլխավոտ շորտամ նունու փար։ Բաղա, ով էր 28 տարեկանը թմամալա հալատոր մարդու իրես տեսնայի։ Լա հասկանի սիրը քորում տղ կենաս։ Աստուած կտրե մեր ցեղը, մուկ միկա կողքինայինք։ Ինչու ես ինձ սուսուրած կանիս։ Նունու փարը թայա լապ, ըրխին կկենաս, ինձ աս պհլանում քո հտատելին կիլական։